Niyet almaq meselesini açıqlañız. Er bir ibadet içün eñ müim noqtalarından bir danesi bu niyettir. Niyet qalpnen ola. Yani bir insan yüreginden, aqlından yarın bir şeyni yapmaq istegini keçirse, içinden buña qarar berse, bu niyet etken ola. Söznen bu niyetini aytıp keçmesi, o yahşı olur. Oraza içün, Ramazan orazası içün ve nafile orazalar içün niyet aqşam namazından ertesi künü üle namazı vaqtına qadardır. Yani insan bu müddet içinde men oraza tutacam ya da oraza tutmağa niyetlendim dep içinden qarar berse ve bir şey aşamasa, içmese, oraza tutqan olacaq.